Дами и господа, този поздрав е специално направен от Мирослав Бартера и неговото семейство специално за Венцислав Джамбаза, за най-добрия в Бежаново, за Джамбаза оригинал от Мирослав Бартера. Марти Кинг Продакшн. Авела Кая Гилитаро, Миро Бартера Итало, Леско семејство од Бежаново поздрав керава ме дадеске. Овенци од Джамбази кај си Леско прожден ден, Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, Будбари фамилија, капа барав тумен, вали грби на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. Лекси си барвала од Джамбази, онај баро Анди Бежаново. Ефтино леп, ефтино обикнал, всичко сам постигнал, съм се издигнал. Има жена къща палат и най-красивите де. Вали гърми на Джамбаза, и Южна България. Калео съврете джамен ме фамилија, наши пераве на мен. Душман, душман, те шорул, душман, душман, те павиове, амаро душман, лебе павиове. Е Джамбазе, наш тересе, и симам Ромале, наши пераве над Амен. Gypsy King Production.